Dinghku hte hte seng na ntsa lam yu ga nga yang, anhte hpan e amyu myu gaw nga ai rai sa, monogamy i, ndai gaw dalin dimaya sanit rai nga ai. Polygamy gaw num law law la ai moi Jinghpaw du ni i jai lang ai ladat re ai hku rai nga. Ngu yang e polyandry ngu ai gaw African maga de num ni wa la law law la ai ladat re ai hku rai nga ai. Dai ladat. Rai yang gaw, celibacy ngu ai gaw anhte Catholic nawku hpung hta e dinghku n de nna, Karai Kasang a matu sak jaw ap nawng ai ladat, dai ni re ai hku rai nga ai, amyu myu nga ai. Karai Kasang a matu sak jaw ap nawng ai ladat e ndai lahkawng hpe hkap la taw ai hku re. Ngu jang e, dai hta e ya, ni nkau dinghku n de ni lawm na, lu pyu ji, apyu ji ni lawm na i, dai ni hte seng nna mung, myit n mai daw ai lam ni grai nga ai hku rai nga. Hpa majaw nga yang gaw, sumsing mungdan hta e, kun dinghku n de ai da i, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ndai Chyum laika kaw nan rawng ai rai nga. Sumsing mungdan hta e kun dinghku n de ai, yawng gaw lamu kasa ni zawn re ai hku rai nga. Rai yang gaw, ndai anhte dinghku galai n de shi ni gaw lamu kasa zawn nga ra na hku rai nga ai. Dai gaw, sumsing mungdan i dai hta e, anhte yawng sumsing mungdan a sakse ni, dai hte maren jau ni mama ni hpe mung kun dinghku n de shangun ai, n de shangun ai. Dai mung, lamu kasa zawn nga lu na matu rai nga ai. Rai timung, lamu kasa zawn n nga lu yang, tasin bai shagrit da ya i, anhte hpe gara hku nga ra i, nga yang gaw, kahpu kanau zawn nga ra ai hku rai nga, kanu kawa, kahpu kanau zawn, madang kalang mi bai shagrit da ya. Dai majaw, wa jau ni shawng nnan tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngu nna tsun ra ai hku rai nga i, dear brothers and sisters, kahpu kanau myit hte e nga ra ai hku rai nga. Lamu kasa myit ngu hta mung hpan lahkawng nga i, lamu kasa, lamu kasa. Hpa baw na majaw nga yang, lamu kasa nkau mi gaw Satan re ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, lamu na san pra ai mi sha tsun ai, holy, holy, holy ngu joi pra ai shara kaw nga ai, lamu kasa mi zawn, anhte nga rat na matu rai nga, lama wa n nga lu yang mung, kahpu kanau ni zawn nga ra ai hku rai nga. Rai yang gaw, kahpu kanau ni hta mung matse ai kanau ni nga i, dang du dang sha ni mung nga, dai mung ai gaw n kaja ai hku rai nga, myit su ai, sumnung ai, lamu kasa ni zawn nga ra ai. Ngu jang e, kaga langai mi gaw, kun dinghku de nna lam amyu myu a majaw, hpa bra ai ni nga ai. Dai hpe gaw separation ngu nna tsun ai. Dai mung nawku hpung kaw nna anhte hpe ahkang separation kaga nga mat ai. Rai timung, kaga bai n de ai i. Rai yang gaw, kahpu kanau myit hte e nga ra mat ai hku rai nga ai. Ndai kaja wa nta langai mi na, kanu langai na kasha, kawa langai na kasha, n ju n dawng ai myit hte n re ai sha, shi hpe n kam shaga yang mung hkum shaga sa nu i, rai timung, myit hta e grai n tawn da sai sha i, mara dat ya nna she kahpu kanau myit hte nga na hpe mung, anhte hpe sharin shaga ai kaw lawm ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, ndai gaw lam amyu myu nga ai i. Ngu jang e, ndai nawku hpung hte seng na kun dinghku de shaloi mung sakramentu hku nna tsun ai i, dai gaw, anhte Catholic nawku hpung masha hte Catholic nawku hpung masha ni kun dinghku de hpe gaw, ndai sakramentu i, ndai hkungran sakramentu hku nna tsun ai. Ngu jang kaga, Hkristan langai mi hte anhte Catholic nawku hpung masha ni de hpe gaw mixed marriage ngu nna tsun ai i. Anhte nawku hpung masha langai mi hte Hkristan langai mi. Ngu jang gaw disparity of God ngu nna tsun ai gaw, Hkristan n re ai langai mi hte Catholic nawku hpung masha kun dinghku de hpe tsun ai rai nga. Dai ni yawng hpe anhte hkap gaw hkap la ai. Rai timung, nawku hpung kaw na gaw baw loi gaw machyi ai hku rai nga ai, dai ni grai law wa yang gaw i, myit hta e loi gaw tsang ai hku rai nga ai. Hpa majaw nga yang gaw, shanhte na shawng lam wa nau n te hta i, kachyi mi ra tsang ra zawn rai nga ai majaw, mai byin ai rai yang, ndai sakramentu hku nna hkungran na matu yawng hpe anhte i n-gun jaw ai i, sharin shaga ai. Ngu jang, upade hku nna tawn da ai. Upade ngu mung, langai hte langai gaw n bung ai i, langai hte langai gaw shai ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, kun dinghku de ni mung hpe mung dai ni n-gun jaw mayu hku rai nga ai, wa jau kaw nna gaw, galai n de shi ni hpe mung mi tsun sai hte maren i, lamu kasa aya tang da ya mayu hku rai nga ai, lamu kasa aya. Ngu jang i, lam amyu myu a majaw hka hpra ai ni hpe mung i, n-gun jaw mayu ai, Karai Kasang hta anhte n-gun jaw mayu ai. Rai yang gaw, kun dinghku ngwi pyaw na matu gaw grai n yak ai nga nna tsun ai, i hkin lai tsun ai, i dai gaw, i hkin lai tsun ai, grai n yak ai. ကျွန်တော်ကတော့ ကျွန်တော့်မိန်းမကို မကြောက်ဘူးတဲ့၊ ကကြည့်မပြည့် n hkrit ai da. ဘာဖြစ်လို့လဲဆို သူ့စကားနားထောင်ပေးလိုက်ရုံပဲ nga nna tsun ai. Shi na ga madat ya jang, ngai hpa n hkrit ai hku rai nga. Ngai gaw nye na madu jan hpe galoi n hkrit ai da. Hpa baw na majaw ai. Shi na ga ngai galoi ma madat ya ai majaw n hkrit ai. Dai hku rai yang kaja na n hten ni. Dai hku rai yang kaja na re hku rai nga. Ngu jang i kun dinghku gara hku de ngu mung galoi gaw ahkyak ai hku rai nga. Moi i anhte sumra bum gaw, ya gaw, wa jau tai mat sai, mying gaw n tsun sa na. Rai gaw, shi jau tai jawng ma prat gaw e, shi grai hkau ai manang langai mi gaw e, sa chye ai. Sa chye na manang langai mi woi sa mat wa. Ore rai gaw, tsa pyi ni dut ai i, tsa, i chyaru ni lang ai re majaw, tsa wa lu ai ga rai nga, tsun nga, ngaw tsa wa mari lu ai ga rai nga. Rai gaw, manang wa gaw, dai nta madu jan hte e, nta madu kaw na tsa dut ai numsha hte e, sumsaw byin nna, dinghku de mat wa ai. Shi brada byin nna shi kaw loi arawng la i, ndai jan yang hpung hpe ngai jahkrum da ya re nga nna sha, bai sa chye ai hku rai nga. Sa chye ai shaloi, dai jan gara hku tsun ai i nga gaw, brada e, nang hpe ngai jam jau shagu dum ai, ngu hku rai nga. Jam jau shagu dum ai. Hpa baw na majaw nga gaw, na na majaw ngai shi hte la ra mat ai, ngu ai. Na ma wa nang n woi sa re yang, ngai shi hte la ra na n re, ya gaw ngai grai n pyaw ai hka n mai mat ai, na na majaw re ngu yang, shi gaw tsawm mara mi bai baw machyi mat ai hku rai. Mi gaw mi na tsa hku tsa pyi naw lu lu, lu lu na kanu na sa dat ai wa, lecture katut dat ai i, dai hku mung nga ai hku rai nga. Dai hte maren nkau mi gaw ndai awng toi galaw ya na matu i, manang ni hpe muk grai jaw sha kau ra ai ni mung nga ai i, nkau gaw laika jaw ya rit ngu ting n jaw hkraw ai i, moi anhte mung shabrang prat gaw lai sai re ngang kachyi mi gaw chye ai hku rai nga ai. Tsun ya rit ngu ting n tsun hkraw ai i, amyu myu rai nna she, dai majaw, jau tai mat ai she n rai nai. Dai hku mung re ai hku rai nga. Rai yang gaw, kaja dik ai gaw, i shi mung ngai hpe tsawra ai hte, i ngai mung, i shi hpe tsawra ai hte, la ai gaw, i anhte kaja dik re ai hku rai nga ai. Rai yang gaw, dai hku rai na a matu mung shadu ai, ngu jang i kam mung kam ai i. Rai yang gaw, ya wa jau kaw nna, galoi ma ngai na myit hta e, hkungran poi gaw, daw sha poi gaw shat nau n sha nga ai. I dai mung sakse hkam mayu. Hkungran poi gaw shat nau n sha. Hpa baw na majaw ma hkungran ai ni hpe yu di myit hta e tsik n sha ai. Ndai ni, ngai shat grai sha da nna, nna, gade nna yang, ndai ni adup hkat aden hkat rai yang gaw, ai n din ai ni. Shana na din na pati shahtam hkum shaga n sa, n sa. Wai lu ga nga ting n lu ai hkungran poi gaw. Hpa majaw nga yang gaw, myit hta e, ai, ya, tinang mung, sha lawm kau dat jang, ya, asin pye ten kau e, tinang mung mara lu ra wa le. Dai re majaw, rai timung, 25 ning hpring ai poi nga yang gaw, grai sha gwi wa ai. Lama wa 50 ning hpring ai Jubilee poi i kun dinghku deng gaw, grai sha jin ai. Dai gaw ngai na ai hkam la ai lam re ai hku rai nga. Rai gaw ya anhte grai ma su na sai i. Ngu jang i ngai mung galoi mung mahkawn gaw grai hkawn mayu rai sa, rai timung ngai n byin dik gaw, Chyum laika daw matsing ai hte, ndai mahkawn hkawn ai wa n byin dik rai taw nga ai. Kalang kalang masha ni mahkawn hkawn ga nga yang, hprawng sai i. Hprawng shangun mayu yang gaw, wa jau tu awng hpe, mahkawn gade hte hpyi da ai ngu jang ngai hprawng sai. Dai gaw hprawng shangun mayu yang, dai hku mai galaw ai hku rai nga ai. Rai gaw, gara hku mi rai rai i ya anhte, mahkawn langai mi shawng madat yu nna, n-gun la ga, chyeju hte, mahkawn makam dinghku ngu ai, mahkawn hpaw nna, anhte loi rawt tsap ga i, rawt tsap nna anhte yawng hkan mahkawn ga. Ndan kaw na gaw. hpyen, aki, salang wa na mying kaning na sa. Greek. Greek i. Greek. We are talking about family life. So, I see you really love your wife. Because Singbo says, I think all the guys here love their wives. Love is patient. Love is patient. Even though you don't understand our language, you live and you are in our community. That's why I say that congratulations, God bless you. Dai na anhte, ndai, na na tsawra hkat na mung grai ahkyak ai hku rai nga ai, ndai dinghku de sai kaw na gaw, na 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 matu rai nga ai. Rai timung, aten limit gaw nga ai, anhte shinggyim masha re majaw, 100 ning du hkra gaw n lu tsawra na re i, tsawra timung gaw, rau n lu hkawm sa na re i, 100 ning du hkra gaw, rai gaw, ndai masha ngu gaw, dai limited re hku rai nga ai, anhte aten ladaw nga ai. Dai aten gaw anhte magam bungli ni yawng jaw hkra, htup hkra, galaw ra ai hku rai nga ai. Dai gaw e, anau ashet ni bai shang taw yang gaw, dai hpe e, kashin kau ai, tsan kau ai hte anhte aten ni grai ma na re ai hku rai nga ai. Dai majaw dinghku ngwi pyaw si ngwi mung grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dai moi wa jau lung tau kaba gaw, hkui htup ga ai hku rai nga ai, CD hte dinghku ngwi pyaw si ngu nna she shi ga baw jaw nna e, dai zawn re ni tam hti la lu yang gaw, grai kaja na rai nga ai. Ngu jang e, Adam yan Ewa a prat gaw e, mayak mahkak ngu gaw nga ai. Num kasha langai, la kasha langai sha hpan da ai pyi gaw manghkang nga ai hku rai nga ai. Ewa gaw amyu myu tsun, Adam gaw amyu myu galaw, manghkang re ai hku rai nga ai. Dai hte maren, ndai Abraham hpe mung anhte ယုံကြည်ခြင်း၏ဖခင် ngu nna tsun ai, makam masham a kaji kawoi ngu nna tsun ai. Rai timung, ndai anhte lawhpa ai myit ni rawng wa yang, manghkang byin ai hku rai nga ai. Gara hku byin ai i nga gaw, Sara gaw kasha n lu re majaw, kasha lu na matu u shi na mayam langai hpe jaw dat ai. Shi hte nga shangun na kaja wa kasha lu dat yang gaw, Abraham na tsawra myit ni wora gaw, num, kaga gaw du mat yang gaw, Sara gaw n ju mat ai i, gau kau ai ngu nna tsun ai i, oh, Abraham n chye hku na gau kau ai. Dai ni mungkan n ngwi n pyaw gaw e, dai ni mung lawm ai hku rai nga ai, chyum mungga hku nna tsun yang i. Dai hte maren anhte dinghku hta e jahten sasa lam ni, tsawmra ni nga ai. Ngu jang e, Lot hte madu jan a prat gaw mung Sodom Gomora ngu ai mare i. Dai ni nga ai hku rai nga ai. Dai mare hpe Karai Kasang jahten kau mayu shaloi, Lot hte nta masha ni hpe hkye la na matu Karai Kasang yaw ai. Dai rai nna she, dai mare kaw na wa hprawng shangun ai. Hprawng shangun nna hpang de hkum kayin yu ngu nna tsun dat ai. Dai shaloi Lot a madu jan gaw hpa baw re i nga gaw, kayin yu kau dat ai majaw, jum shadaw tai mat ai, dai. Dai gaw tinang a madu wa madu jan hpe nambat langai n da nna u, kaga sha de nambat langai i myit yawng mat ai majaw, dai zawn e manghkang ni grai nga chye ai hku rai nga ai. Dai mung anhte kun dinghku hta e kalang kalang e grai myit yu shara re ai hku rai nga ai. Ngu jang, Chyum laika ni hkaw e grai nga ai, gara hku na anhte hti la mai ai, Chyum laika ni hta hti la mai ai. Moi gaw ngai, tara laika ni hta e semat ram ram sha lu ga ai, hpa baw jaw nga yang, nang hpe kadai hpan da ai ta nga yang, Karai Kasang hpan da ai, nga mat jaw sai hku rai nga. Hpa baw na majaw hpan da ai rai nga gaw, mungkan ga hta shi hpe chye chyang tsawra na matu hte hpang na prat hta shi hte rau nga nga na matu re ngu nna she htai semat lu mat ai, ndai bya saga tan e Sunday school gaw. Dai ngu de hpang e, Abraham a madu jan gaw kadai rai ngu jang ngai n chye mat sai, amat n lu re. Dai semat rau sha asak hkrung taw ai hku rai nga ya, du hkra makam masham hta e semat lam hte sha, rai timung, mi sha tsun ai i, wun na n byin hkra rai timung gaw, zoi su lu hkra gaw galaw ra ai hku rai nga i, anhte kun dinghku hta. Wun na byin na matu gaw, jaw htet awng gaw, you are safe, safe ngu ai i, gade hpe safe timung langai sha e wun na rai na hku rai nga ai. Rai gaw, zoi su mung ahkyak ai hku rai nga ai. Tatiya su, dutiya su ngu na mung grai ahkyak ai i. Rai gaw, anhte sadi dung na ngu ai gaw grai ahkyak ai hku rai nga. Ngu jang e tsun chye i, la kasha ni grau tsun chye kun, num kasha ni grau tsun chye kun chye. Nnan sumsaw byin yang gaw, nye na prat hta e nang hpe e tsawra lu ai gaw, mungkan ntsa gaw ngai gam kaja dik htum re, nga nna she e grai shakawn ai hku rai nga. Hpang shaning rai jang gaw, nang hte ngai hkrum ai gaw, nye na matu gaw nga rai hkrat ai re. Shinggyim masha ni n mai kam ai, kalang kalang. N mai kam ai, kalang kalang. Dai hku re ai hku rai nga. Rai gaw, mi ngu ai makam masham hte sak hkrung ai sha n rai yang, anhte n loi sai i, makam masham hte sak hkrung ra ai. Ngu jang, ndai kun dinghku ni hta e, anhte dai ni na aten du hkra, Catholic nawku hpung kaw na manu shadan dik htum ai gaw, Yesu, Maria, Yawsep joi pra ai kun dinghku hpe re ai hku rai nga. Anhte kanu tai na atsam n nga ai ni nga na re, kawa tai na atsam n hkum zup ai ni nga na re. Dai shara gaw e, anhte kanu kawa shara gaw e, Yesu a kanu yan kawa rai nga ai, Maria yan Yawsep a shingnim npu hta e anhte nga na matu grai ahkyak ai. Dai majaw anhte ya America hkan, nawku jawng hkan ngut jang i, dum nta hkan grai yu n-gun lu ai, nawku tawn tawn da nna she, dai hta e anhte joi pra ai Maria, San Yawsep ni a sumla ni, joi pra ni a sumla ni tawn da, dai gaw anhte hpe up hkang ai re ai hku rai nga. Yu dat ai shaloi, nu Maria a prat galoi mung jam jau ai hte sak hkrung ra ai, myi prwi si hte sak hkrung ra ai. Wudang ntsa gaw e Yesu jen noi si hkam ai i, shi a shawng gaw nan si hkam ai rai nga ai. Myi prwi si hte sak hkrung ra ai. Rai timung, makam masham gaw shi galoi mung ngang ai i, dai langai ahkyak ai hku rai nga. San pra Yawsep a prat gaw mung i, shi mung lang sama shara grai byin ai wa re. Ngut jang i, tsawm ma tsawm ai wa rai nga ai. Ngut jang i, tsawm dik htum 10 sha hpe shi lu da ai mung rai nga ai. Nu Maria gaw tsawm dik htum re ai hku rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang e hkum hkra ngu dat ai, dai gaw Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte byin mat ai re, ngu ai hte, sadi dung ai hku rai nga ai, San Yawsep gaw. Si ai ten du hkra, dai majaw mung jau jau si mung re na rai nga i, San pra Yawsep gaw, nu Maria hte i, shi gara hku ngu na i, galoi n shut ai i, galoi mung sadi, shi sadi n run ai i, dai rai nna she sadi dung ai rai nga. Dai ni dai majaw joi pra ai kun dinghku ngu ai. Dai majaw anhte ni hpe akyu hpyi ga kaw nan sharin ya, Yesu, Maria, Yawsep ni a ntsa wenyi hte hkumhkrang hpe nanhte kaw ap ya ai. I, anhte kun dinghku dai hku ngu na akyu hpyi ra ai hku rai nga. Yesu, Maria, Yawsep si na aten du jang, ngai hpe karum matsan dum la rit i. Si ai, si hkyen ai a majaw manghkang byin ai grai nga ai. Machyi makaw hkrum ai a majaw manghkang byin ai grai nga ai. Grai mu ga ai. Si ai ten gaw e, ma gam wa gaw dumsu n shaw ai law, ma nu wa gaw n shaw ai law, ngai grai sha shaw ra ai law nga na, anhte ngwipyaw hte si wa na matu grai ahkyak ai hku rai nga ai. Ngwi ngwi pyaw pyaw n lu si ai majaw manghkang grai nga ai, anhte mungkan ntsa gaw e. Manghkang grai nga ai, mi sha tsun ai hte maren, shinggyim masha gaw 100 ning jan jan gaw, mawdaw kawt di gaw kadai n lu hkawm ai. Ngu jang i, Yesu, Maria, Yawsep, nanhte a lahpyen hta ngwipyaw ai hte si wa u ga law, ngu nna anhte hpe ma ten kaw na nan, nawku hpung kaw nna sharin shaga ya sai hku rai nga. Dai hpe anhte galoi ma, kaba ting akyu hpyi ga gaw maren hta re i, dinggai dingla wa ting akyu hpyi ga gaw maren hta re hku rai nga i, dai hpe mung i myit dum na matu grai ahkyak ai hku re. Ngu jang i, anhte ya mungkan ntsa gaw e grai mying kaba ai pro choice, pro life nga nna tsun ai i, America hkan gaw election ni hkan e grai tsun wa wa re i, me lu na matu. Rai nme, ya hte sha wa jau ni, Austin Diocese i ndai Curia office de sa ai. Chyinghka shawng gaw e laika langai ka da. Dai gaw hpa baw hte seng ai i nga gaw pro life hte seng ai rai nga i, pro life hte seng ai. Gara hku na ka da i nga gaw, good for the body, da i, pro life, anhte hkan nang hkan sa ai ni gaw, good for the body i. Ngu jang e, great for the soul ngu nna tsun ai hku rai nga. Good for the body i. Pro life nga anhte yawng chye i, jawng lung ai ngu mung majoi lung shalai kau n mai le, hkaja de lung ra re le, anhte yawng jawng lung ga ai. Num masha ni mung tinang na cycle sha gaw tinang chye ra le i. Dai gaw nau moi, dai subject mung ngai hkrat ga re sa i, dai jawng gaw sharin ai, hkrat ga, dai hte medical hte seng na sharin ai. Pro choice, pro life i, anhte kun dinghku hte family planning ngu ai nga ai i. Family planning ngu gaw, Karai Kasang a planning gaw anhte hkan ra ai hku rai nga. Tinang na blood cycle, hkum shan, ndai cycle hkan nna she nga sa wa ra ai hku rai nga. Dai hpe nawku hpung gaw ja ja dai ni madi shadaw taw nga ai hku rai nga. Ai, n kam sai law nga di, ngai jahten kau na, n kam sai law nga nna she shamat kau na, dai hku n re ai hku rai nga. Rai gaw, pro life sanit gaw, good for the body, great for the soul. Ndai tinang a hkumhkrang a matu mung naturally re majaw grai kaja ai da. Ngu jang e, dai hpe hkan nang hkan sa ya marang e, anhte a wenyi mung galoi mung joi pra san seng nga ai hku rai nga. i chyoi pra san seng nga, yang gaw anhte kun dinghku de ai ten hta e, dai mung grai ahkyak ai hku rai nga ai. Ngu jang i, sasana hte seng na mung grai ahkyak ai, i, sasana. Hpa majaw nga yang gaw, anhte a kun dinghku hta e sasana n galaw yang, i, anhte a sasana mat mat na rai nga ai. Ngu jang dai Cardinal San Francis Xavier i rai nga ai, Vietnam kaw na, shi tsun ai hta e, nang nawku hpung hpe e galu kaba shangun mayu yang da i, nang na myit da su gaw e, makam masham sharin ya u da i, asan ja tsun da hku rai nga. Nang anhte yawng i wa jau ni hpe n-gun n lu ai grai nga ai, ngai mung sha daw hpe n-gun n lu ai, hpung masha ni hpe n-gun n lu ai, grai tsun ai, grai tsun ai. Rai timung, kalang kalang tinang wa, kaman re chye, n galaw chye ai hku rai nga. Rai gaw, nang nawku hpung hpe e galu kaba shangun mayu ai rai yang, i, na a kun dinghku hta e, makam masham sharin ya u, i, ndai မျှော်လင့်ခြင်းလမ်းမ si du nga i, laika ndai yu yu hku na Father ordinarily i, anhte makam masham hkan na matu, Sara daw Francis Xavier, Vietnam kaw htawng 20 ning, 30 ning rawng nna i, ndai makam masham n shamat ai, misa misha sha tsun ai, misa pra hku hkaw ai nga yang, ta hpa sha muk hte tsabyi bang nna hkaw lai wa rai nga. Communist re majaw shanhte gaw laika buk ni n mai lang ai i, ngu jang i, misa ni n mai galaw ai. Dai ram shani shagu, ndai misa hkungga hpe manu shadan nna, shi ndai mayak manghkang hpe shalai lu nna she, dai ni ndai laika buk ni ka da lu rai nga, Myen hku ka da nga ai, i htet la mai ai hku rai nga. Rai ngut ndai laika buk mung grai ahkyak ai i, dai hpe mung shachyen ya mayu hku re i, wa jau kaw nna, ngu jang langai mi gaw, ndai gaw, family hte seng ai Amoris Laetitia i, sha byin ka ai laika, The Joy of Love nga ai rai nga ai, ndai မိသားစု, ndai love, ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ ပျော်ရွှင်ခြင်း. Ngai ndai hte seng na loi hkaw na ngu nna hti wa, nbungli ntsa gaw pa mi pyi n hting yup mat mat re hku rai nga. Tsawm mara mi English hku ka da, Latin hku lama ka da yang shahtam gaw n loi ai. Rai timung, ndai wa sha byin kade ram shakut ai ngu yu, anhte မိသားစု ni hpe tsawra ai majaw i, ndai ram asak 80 ning ram rai yang shaka da ai laika rai nga ai shi. Ndai gaw yawng rawng ai, ndai Hkristan dinghku ni gara hku nga ra ai ngu, lu hti yang gaw grai kaja ai hku rai nga. Yang gaw pa mi pyi n lu hti ai, i, wa sha byin gaw, ndai tsa myit na kade re i nga yang gaw, tsawm mara mi 300 ram shi ka ai hku rai nga ai, research galaw nna ka ai, anhte gaw pa mi pyi n lu hti ai. Yang gaw wa sha byin a yaw shada ai, kade ram anhte kun dinghku ni hpe e tsawra ai i, anhte kun dinghku ni hpe e, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la shangun mayu ai i, dai asan sha i mu mada lu ai hku rai nga. Ngu jang i, ya, aten ma i, loi gaw law mat sai hku rai nga. Yang gaw, hpang minhtum hku nna, anhte galoi mung, tinang tsawra ai masha hpe, galoi mung tsawra ga, ngu nna tsun mayu hku rai nga ai, wa jau kaw nna gaw i, kalang kalang gaw anhte ရာသီဥတု ပြောင်း yang mung, myit pyawng wa chye ai. Myen mung na tsawra myit hte America na tsawra myit gaw bung na re i, expression hta n bung na re nga ai. Gara hku na tsawra ai ngu sha bung, dai n bung na re nga ai. Kaja wa tsawra ai gaw bung na re nga ai. Rai gaw, galoi mung original love hku na nga ra ai hku rai nga ai. Mi nang nnan shi hpe e mu ai ten kaw na tsawra myit rawng ai zawn, shani shagu, shani shagu, i battery charging dwi ai zawn, i anhte galoi ma, i dai hku na, makau grup yin gaw yawng anhte na matu, i hpaji la hpa chyu re i, hpaji la hpa chyu re nga ai. Nang battery dwi pyi gaw dinghku hta e hpaji la mai i, dai hku re i. Dat bung kayat ai pyi gaw, dinghku hta e hpaji la mai hku rai nga. Rai gaw, galoi mung ndai, galoi ma sumru yu ra hku rai nga. Galoi ma sumru yu ra, mama langai mi tsun ai, mama tara hkaw ya rit ngu tsun ai shaloi, ever ready re hku rai nga. Nkau mi gaw never prepare nga na tsun ai. Mama shi tsun ai, ever ready, ever prepare re hku rai nga shi gaw. Galoi ma ndai mungkan ga na lam, tsawra myit na lam hpe shi sumru yu re majaw, galoi mi hkaw ngu ting shi gaw ready re hku rai nga ai. Dai hku re ra hku rai nga anhte. Rai yang gaw, anhte dai gaw tsawra myit hte seng ai rai nga ai. Ngu jang i, Madu Yesu Hkristu tsun da hta e, na na htingbu wa hpe, na na hkum hte maren tsawra ra ai, golden rule ngu nna tsun da ai. Na na manang wa hpe, na na hkum hte maren tsawra ai, dai gaw ahkyak dik re ai hku rai nga. Dai hta e anhte kun dinghku gaw mung lawm ai, ngu jang gaw, jau kaw na n-gun jaw mayu gaw, nang dinghku de ai re ai majaw, nang de ai kun dinghku i, kaga kun dinghku langai mi hpe nang karum lu yang gaw, dai gaw Yesu tsun da ai upade nang hkan ai re ai hku rai nga. Nang na dinghku na matu mung nang shakut ai, kaga ngam nga ai dinghku langai mi na matu mung, nang mai byin ai ram karum ai rai gaw, dai gaw, i, dai gaw upade asin hte naw re ai hku rai nga, hkan sa ra ai hte ra, lam wa kun dinghku manga kru sanit hpe nang kasi kaja lu galaw ai rai yang, lu madun ai rai yang, dai gaw na na matu gaw, sacrifice hte na na matu gaw hpaw rai na i, sharing rai mat ai i, manang ni hpe e karum shingtau ai lam rai mat ai. Rai gaw, galoi mung tinang hkum tinang hpe manu n shayawm na matu hkrai ahkyak ai hku rai nga. Rai gaw, tinang tsawra ai lam hpe e, manang wa hpe e karum shingtau ai lam hta e jai lang na matu, dai mung hkrai ahkyak ai hku re. Rai gaw, ndai mung, galoi mung anhte myit hta dum ga ga.